hujan di sudut rumah. Apakah kau pernah bertanya kepada diri sendiri, kapan kau pernah salah memilih pilihan hidup? Saat semua terasa menyesatkan, saat semua terasa memilukan, ingatkah hari itu, hari di mana kau menghujani asmara yang membara dengan senyuman, dengan tatapan, dengan tingkah pola. Ternyata mencintaimu tak semudah turun ke jalan darat, menentang penguasa, atau bahkan meninggalkan gunung berapi ke tanah kota. Butuh tekad yang kuat untuk merenungkan hati yang sekeras kepala. Aku sudah lama ini melemparkan kerikil ke jendela kamarmu, menyanyikan lagu senang, atau bahkan berteguk lutut sembari membacakan puisi cinta dengan sekotak coklat dan seikat bunga mawar di tangan. Caraku, aku tahu, tapi itu nampak romantis. Mungkin banyak yang bertanya, kenapa harus jendela? Kenapa bukan pintu yang kau ketuk? Aku tak tahu, namun aku juga tak mengerti. Hingga tak sadar, hujan pun membanjiri sudut ruang, menghanyutkanku dalam detak lamun. Bahwa kau memang tak dapat dipenuhi, meskipun ku bangun pondasi yang kokoh, tembok tinggi menjulang, kau selalu saja tetap bisa menyelinap masuk di sela-sela sudut ruangan ini. Terima kasih. Luar biasa, kawan banget.